Hini angbong vang pute nangtum aphan jo la jo. Lai front, front, front ya kejoi lo non atum. Jo, mei ok philok le jadi ka. Jo. Humri no Kangthilangso. Si neli channel subscribe abang dokok pulo tangte lapen ke nangtum ke share vel abang pu bangpi atum aphan ke. Jo, lason ok akron ke free lo ho. Jo. Humri no lason ok akron ke free lo. Alangli sitame nelitum dam rapet lo, kedam. Jasemet pet kechengsi nangtum aphan paklangji lo ma me. Sama. Kalang ma. Dan te da, chetha ma. Vek bom lo jo. Lapu jo, mei abang jo. Kadokave sitame video like, comment, share non. Lapen ke subscribe itum dokok ke subscribe tha. Ko-ansi langme ma sitame paklang ponpo. Oh, best pic ko, best pic ko. Lo, pu mei ta vang lo jo. Enta bang song kang lo. Oh. Nang lapen hopo arlo an sitame paklang ponpo. Nelitum side de ya. Ta mall kachenep ring tilok lok lo jo. Dak bang, dak bang mir avedet lo. Mall nangnep po. Hey guys, langmepi. Langme di background theklong lo ke di, langmepik an jo, place di. Jo. Konane adim lo, dodam kong nang nang ti apa. Photo sitame nangtum lang like henlo jo. Lasi kadokave aphan sitame pachinilo je chere kenangsot athe non picnic spot pulo tangte gari lalo. Gari kevek ke, kechere kenangsot lapen ke jasemet pet tovar osomar atum padoi-edet si keme. Lapen thek-o-e atum kevek nangji kenangsot ave, lasi neli ahin pen tame la-ansi than pon-ik cholo. Pini Happy New Year sani si mane Kangthilangso nai di lapu ya jo alam abang ya masi vangbom vangbom apan nanglerok lo alam abang ke. Nelitum first damlo Doboka damlo lapen non nelitum ladak Kangthilangso lelo don. Kadokave aphan tame Happy New Year lo dei don atum. Happy New Year, kon neli subscriber do-an aphan tame lalo. Nangtum jongsi pini angbong vang pute nangtum aphan jo la jo. Lai front, front, front ya kejoi lo don atum. Jo, mei ok philok le jadi ka. Jo. Ekran lo phuket don atum jo. Lake koila pen kali don atum, lake direct me pen. Ekran lo phuket, phuket. Jo, jo. Jo. Nang humri no Kangthilangso. Left side na silong pon di jo. La punat a side adung hedi jo. Pura party lok lok le jo. Punat lo. Jo. Amazon ke lalo. Phi pik lo jo, akron akron poma le jo. Phao ke philo don atum dei, phao ke philo. Nge ke thenai nangtum jongsi neli channel subscribe abang dokok pulo tangte, lapen ke nangtum ke share vel abang pu bangpi atum aphan ke. Jo, lason ok akron ke free lo ho, jo. Nang humri no lason ok akron ke free lo. Lasi kadokave aphan sitame pachinilo. Non pini bar bang ningkan kimi arni, pini tarik isi lo, kadokave aphan sitame pachini ponlo. January 1 tarik pini. Lasi kadokave aphan sitame January 1 tarik kardom pajirlo, kardom dei don atum. Lasi ok akron ke free lo. Lasi nang humri lo, bang-ik sera ra koi. Lapen neliphan komatsi nang support vel, comment nangpi vel, lapen komatsi ke share vel abang pu bangpi atum aphan ke. Neli next pen ke inam do-i don atum. Nangtum comment section along chethan-ik non. Lasi pini bang lang cholo. Kadokave aphan sitame kardom dei ho. Hello guys, kethon Karbi Anglong kelang rat do-an, jasemet pet pini le thos sitame nelitum kai keklem kedang, kedam vel adim alongsi nelitum do, adim konat ma pulo tangte, Kangthilangso Thongno de ik kepak nanglitum kepo cheng, arvi size thek pon-ik do isi, halabangso adim si non nelitum do. Nelitum kevang ke lake pu mehai ta do, lapu mehai do ya. Alangli sitame nelitum dam rapet lo, kedamtang apor sitame nangtum theklonglo vlogs along hala, nelitum gari kimi nam dam alangli lo Hemphu ke. Lasi son, laso gari pen thot nelitum pini ra vanglo. Lasi non abang ke boat ladak do facility pulo tangte nangtum aphan kedamtang apor sitame paklanglo, boat kevek asai do lapen ke nangtum kaprek kaprek hem tap sitame hem thengsong lapuson kekim do, ulo non abang ke masa bo kecheprek dolo. Lasi kadokave sitame ningkan samkor tingil do-an sitame nang humri non, non kejut kelang apor nangle bomlo, lasi apor keme nangtum nang humri non kadokave sitame. Lasi details cheng me juda nangpaklang ponpo pini abang sitame hedi. PPC new update doma mate akimi kepaklang kedotang ma, lasi labangso sitame neli an ke nangtum aphan chesar pon tunglo, paklang pon tunglo. Tangte don atum lang an ke. Jasemet pet kechengsi nangtum aphan paklangji lapulo. Labangso hem do counter hem lo labang ke. Counter hedi halabangso kangni kesang labangso dilo board hedi isi dress do hedi labang ladak abang ke dress abang vanvedetlo. Lapen ke jasemet pet board pulo tangte. To chetha che chetha ma. Board pulo tangte lahai-hum do, lahai-hum do, lapen lahai-hum, lapen hu lahai-hum do. Board abang ke hedi. La phli dolo, jasemet pet ke. Lasi Chethapji, chethapji piam ma me. Sama. Kalang ma. Dan te da, chethap ma. Labangso gari ke kevek tang ateng pulote, kolo bang majung net ko kevek me muchot. Labang la oi det nang nak. Labang. Accha, don atum nangtum aphan kevek paklang nangji pute paklangpo pi alo lamang ke. Adim mang ke round lapu hedi, ek round lapu. Nan nangtum la mane round guri thek an lo hedi. Labangso round hedi. La la lamang ke. Sitangte don atum. La boat vekdet pen le, nanglitum aphan angko puthot paklang thupo, hu lapu hemtap, hemthengsong do lapen lapu garden do, lahai hui sitame paklang ponphitpo tangte don. Okay, kan jo, me-ai abang vekbomlo jo. Lapu jo, me-ai abang jo. Anpar abang ke jo, lapu nat abang boat abang ke isi, lapen hini, lapen ke kethom, lapen hala pu alanglitum kevek. Lian lo jo. Abang ke boat hedi. Jo, jo, semet handle do. Handle, lapu handle pakai jo, sepu lo. Abang ke back kuri nang. Back pute puna abang lo. Guys, jo back pute pulo. Lasi kadokave aphan sitame choro parlo pini ke, jasemet pen ning karong arni lo, nelitum kevang nanghumri ke isi apor chelongsi vanglo. Lasi kadokave sitame video like, comment, share non. Lapen ke subscribe itum dokok ke subscribe tha. Kachung Karbi Anglong kelang rat don dei don tu. Tangte paklang ponbompo, non abang ke boat vekbomlo jo, non abang ke dei don. Kadang jo pu me-ai aphan non abang boat. Paloga dak mata choklo, dak logai chok dak. Dak angsong abang, la angsong abang. So step lo dak abang. Cholo. Okay guys, jo non abang boat abang vek-etlo. Non abang angko hapu hemtap le pai langdam thu nang hapu non akimi hedi. Lasi jo laso anglong kangcheng hedi jo. Non apor lo jo. Langmepiklo non abang jo. Klarpik si dolo non abang hedi. Hemtap pute lapu ta dolo, lapu ta dolo. Lalo. Lapu ari ri, ari ri vang pulote. Isi lapu keso erut doji, lapu keso enat pulote di mir langmepik hanya. Adim dia place mepikpik an. Mir angsai de ho tum tum ya. Mir angsai de lo lahai ke. Lagi isi hemtap lo, non akimi si kim lang. Kedamtang apor labangso hemtap ke ave lapen lahai narkoi sitame thethe pinpin lang, non abang the tan tun lo jo. Methu parpikpik an non abang ke. Around mate la boat kevek around abang ke ho pu helopik pu pen pu pu an jo. Helopik hanya. Hemtap te langmepik an jo. Gorom din domepik. Tumon vangpik adim abang. Arum step re pu pen chevangpo. Lapen lapu angsong step nadamji te pu arut non nelitum dambom arut pen. Angsong sitame arlu damnang, arlu pen a-view lang nang. Ko-an si langme ma sitame paklang ponpo. Oh, best pic ko, best pic ko. Lo, pu me-ai ta vanglo jo. Hemtap angsong kal lo. Jo. Oh, nanghumri non, di. Kadokave ta nanghumri non jo, hapu sitame bang Kangchilangso kedam sitame thekpon longji. Hapu ke bang Kangchilangso kedam lo jo, jasemet pet hedi lapu pulo tangte lake hidi. Lake hidi di, labangso hidi ke la non kheti apor tang-etlo mati di, sogorot tang-etlo. Jo lapu na pen langdam pulo tangte lapu view abang ke. Ho pu nat hedi. Flex kesom doji, lapu na bang garden thekpon longpo. Neliphan nangketihon kar akorte ingjir do-an aphan sitame isi ning kethepik parpik anlo, athema ke jasemet pen nangtum kanghon sapo jo neli la-an angdeng sitame ledunbomlo. Lasi la-an nangtum sitame channel sitame nangtum share-ik non, lapen pachethang non, komatsi neli channel ke share-ik ma, halabang halangli bang neliphan comment bang nangtum diga nangchepachini lalo. Neli bang mane comment bang kechal-i nangsot la, labang kelangji la, komat matsi neliphan support ma, kanghon support ma, labang alanglitum aphan neli mane kelang kangtung pu ya di lalo. Tangte don atum, paklang pon thubompo, garden dolang, la sitame neli un-an ke paklang pon pon bor-i. An bang labangso ahem a-size pen le lut pon nang lapen hopo arlo an sitame paklang ponpo. Netum side de ya. Nangchor nang ke. Pu size pen langdam pulo tangte mir hedi langmepik an. Jo. Isi mall kachenep adim sitame hedi, isi a-place mepik anlo. Pu side side pulo tangte jo. Amir langmepikpik. Amir men kechininedet lapu ya. Jo, mir langmepikpik. Lahai papu plant te ko-an ne langmeji. Se view bang langmepik anlo lahai jo hedi jo. Sar aphale ta jolpu damlo pithe di isi place langmepik anlo. Lasi kadokave korte ingjir do-an pusitame nangtum nanghumri iknon, jasemet pen langmepik hangjanglo, aphrang ason ke le non nonke update, new update lo mate di chelarpiklo. Side side ta mir side dele. Hello. Jo, hello. Pajui. Langmepik jo. Bang ta mall kachenep ring tilok lok lo jo. Dak bang hadak bang mir avedetlo. Kedamtang apor dak mir dopik, sunflower mir hedi. Puna ta mir aum do, lapu sitame kangni adim dolo. A place langmepikpiklo, mo lahai mir thelo pute la-an si ingjang thulang. Dak bai sunflower jibon hodon pun. Sunflower lo dak abangke, la sunflower mir renglo pute dak abangke best lo. Ini ke lake kopilo ke mir ma lata. Bo langmepik bo. Adim patum rui ma. Ya. Oh, langmepik an jo. Bo. Best pik bo. Yo, mall chenep aram viklo. To, mall nangneppo. Okay, guys, langmepik. Langmepik di background theklonglo ke di, langmepik an jo, place di. Jo. Konane adim lo dodam kong nang mane isi field hedi chelong hedi. Jadi kadokave sitame nanghumri non don atum. To la ne choi lo te jo black bu ketok ta e da palin phak jo. Okay, enjoy. Langmepik don atum, lasi kadokave aphan sitame nanghumri non lapen lapu-an abangke dojot don don lahai dolo. Isi place mepikpik lo don atum. Lasi kadokave sitame nanghumri po pusi ning chetheponlo. Lasi pini vlog chelang pajut pon kok lo, lasi puthot arni chetong thunang, lasi nanglangdun ra korte ingjir do-an aphan sitame choro parpik lo, lasi pini kelang pajut pon kok lo. Don atum non abangke netum kangthi pen vang-etlo, kedamtang apor hedi, pini penang ke nithom niphli dolo ho, jasemet pen labangso adim along, road along lo ho, nelitum aso, neli tipi lo, Behem, si nangkele, alangli ke Dokmoka aso, pi apo hem ke Dokmoka. Jasemet pen hadak lo spot kepho ta hedi. Lai di. Quarry truck hedi la, quarry dumper hedi labangso dumper si parlu-ik jet lo hala, scooty, Ntorq scooty aphan patong-ik phit lo. Lasi lapuson ke condemn lo je jasemet pen ili Karbi akhei aphan alanglitum nanglang plot lo pusi neli ning matha damlo je jasemet pen ke halang alanglitum, dak kulat kebi, kangthi kulat si kebi, alanglitum chini nangji ma pu neli matha dam ateng ko kangthi si kulat kebi mate di, lapen alanglitum sitame dak chodam bom atum lo, sitame nangtum kosonsi alangli aphan kachininedet le patong-ik longlo ko lapen a video sitame neli non nangtum paklanglo adim ke lalo. Agari sitame daksi bi-etlo. Case si register detlo, anpar ke police atum si pon-ik detlo agari lapen ke non keso abangke Diphu un-e pusi Dimapur si pon-ik detlo pusi birta longdunlo. Lasi adim abangke ladaksi gari abangke pasang-ik la bahalo so arni ke labangke school lo mate di, Palamrong school lo don atum. Labangso adim si kepholo. Lapen labangso along kesung kerap kephodun la jasemet pen, chongdat bom pen alanglitum chongdat pen, arni asam ta alangli chongdat dampo kevang labangso ahut si puri lo Porto Rongpi asor alangli si kerapdunlo, lasi a photo sitame nangtum lang la-ik henlo jo. Lasi kadokave aphan sitame pachinilo je chere kenangsot athe non picnic spot pulotangte gari ta dopik lapen ke labangso quarry truck mukhai di bon rap nangji pusi neli ahin pen sitame condemn lo, jasemet pen labangso a road, achiver a road alongsi bhari bhari gari kevan. Ihum kepon lote bahire gari dundun thai ave. Labangso aphuthak ke kadokave sitame kethek ding sitame ingsai nangji pusi neli ahin pen sitame condemn ponlo mate choningri ponlo. Lasi kadokave aphan sitame pachinilo je ladak henlo adim aklong abangke lalo. Lasi kadokave aphan sitame than pachini ponlo. Lasi photo sitame la-ik non la-ik henlo. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo. Jinso meme khangjanglo, photo neli pa-blur detlo, pavedetlo, face abangke sitame jo akeng sitame lang-ik non lahai henlo. Lasi kadokave aphan sitame tangte pachini lamthe lalo. Gari kevek ke, kechere kenangsot lapen ke jasemet pen tovar osomar atum padu-ik-edet si keme. Lapen thek-o-e atum kevek nangji kenangsot ave, lasi neli ahin pen sitame la-ansi than pon-ik chotlo, lasi pini a vlog si dan ington pon-ik koklo, kadokave aphan sitame choro parlo, lasi bye bye don.